Helo a chroeso gynnes iawn i podlediad cyntaf uh, yn 2026. Gobeithio mae pawb wedi, wedi mwynhau y cyfnod o'r ŵyl a wedi gwylio rhywfaint o rygbi hefyd. Heno, dyn ni edrych yn ôl ar geimiau Derby ac ymlaen at y geimiau yn Nghwpan Ewrop dros y penwythnos hwn. Awn ni dechrau. Helo a chroeso uh, i pawb. Uh, Dafydd, blwyddyn newydd dda, ti'n oce? Okay? Blwyddyn newydd dda uh, i chi ddau, uh, uh, Nick ac i Owen. Ie, uh, yeah, fi'n iawn, diolch yn fawr. Fi'n uh, Blaen Dulais ar hyn o bryd, ar gyrion uh, Cwm uh, Dulais, uh, yn gobeithio uh, croesi bysedd am tyma bach o eira um, uh, ar gyfer y fori hefyd. Grêt. A croeso eto, uh, Owen. Uh, uh, as ti wedi bod rhan o pod, mae canlyniadau'r uh, y dreigiau wedi gwella. Dwi'n yeah. gwybod that's just co coincidence, ond uh, sio ti'n edrych ymlaen a sôn am y ffordd maen nhw wedi gwella. So mae pethau efo chdi, anyway? Oedd yn iawn fan hyn, fel uh, mae Daf yn neud, mae un llyged yn edrych mas y ffenest i weld beth mae'r sefyllfa'n mynd i fod, ond uh, falch iawn taw yr adeg mae'r flwyddyn, mae cyfle sôn am llwyddiant uh, yn, yn y rhanbarth, a bach o, wel, newyddion positif, ond heddiw, er mae Dylan Lewis di trio wneud ei gorau glas i gael uh, Wainwright i aros. Mae'r newyddion wedi codi heddiw oedd pawb yn disgwyl. So, bit, yeah. bit tainted, ond lot o bositif i, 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 i drafod heno. Edrych ymlaen. Oh, greit, greit. Uh, ychydig yn brin o'r nifoedd heno uh, gyda salwch. Gobeithio bydd Andrew yn ôl wythnos nesaf. Uh, efallai byddwch chi hefyd wedi sylwi nad yw Carwyn gyda ni heno chwaith. Uh, amser brysur iawn iddo fo, a mae wedi cael penderfynu cael brec bach, uh, ond fe, felly rydyn ni yn diolchgar iawn iddo fo am fod yn cyflwyniad mor ardderchog dros y flynyddoedd, a mae o'n gwybod os byddwn yn cael, uh, byddwn yn cael ei cysawi yn y dyfodol os o'i ail ymuno ni. So diolch uh, eto i ti, uh, Carwyn. Oce, okay, amser ni rwan siarad am chydig bach o rygbi. a gyda geimiau derby yn cael eu chwarae o, o flaen tor, torfydd mawr iawn hefyd ar, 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 dwi wedi, a wnaethon ni uh, mwynhau uh, y geimiau. So, gan i dechrau gyda tîm uh, sydd wedi ennill o dwy gêm, y Gweilch. Dafydd, gei di sôn cyntaf am y gêm yn erbyn y Scarlets a wedyn y gêm ar Dydd Calon yn erbyn Caerdydd. Ie, yeah, so mae, ni wedi i fod yn... Um, fi'n credu mae, mae, mae llwyddiant y gweilch dros yr ŵyl uh, yn draddodiadol yn dda iawn a, um, uh, yn, a, a eleni uh, mae wedi bod yn llwyddiannus iawn um, yn dechrau off yn mynd i Parc y Scarlets a mae record ni yn Parc y Scarlets yn eitha cryf. Fi'n credu ni wedi ennill 5 allan o'r 6 diwetha fi'n credu, um, sydd yn dda iawn. Um, a mae, mae wastad, ti'n mae, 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 mae chwarae uh, i ffwrdd uh, yn Parc y Scarlets, yn enwedig ar um, uh, diwrnod uh, San Steffan, yn codi ysbryd y ddau ochr. Um, a er bod y sgôr 26-19 yn, yn edrych yn agos, o do, doedd o ddim yn agos i fod yn hollol onest o ran uh, rheolaeth y gêm. Fi'n credu oedd y gweilch yn o dan reolaeth, hyd yn oed i fod yn o dan pwysau enfawr yn yr 20 munud gyntaf. um, o dan, neu o dan pwysau mawr o fewn y 22 ac o fewn y treian ei hunan yn, yn amddiffyn. Ond ar ôl 20 munud, oedd e fel, fel rhyw fath o, o um, bout paffio lle roedd yr, um, y ffefryn, os licwch chi, yn bodlon derbyn ychydig o pwysau a gweithio mas y strategaeth a wedyn bang bang yn bwrw'n gyflym iawn uh, ar ddiwedd yr hanner gyntaf ac yn um, cael dau cais eitha hawdd i fod yn hollol onest. Um, yr un gyntaf Owen, Owen um, Watkin, oedd e bron yn bod bod wedi cerdded mewn uh, y cais. A wedyn wrth gwrs yr um, ysgarmes symudol wedyn gyda Dewi Lake yn y cefn yn, yn gwirio'r chwarae ac yn, yn llwyddo yn eitha hawdd fanna, heb lot o, o uh, wrthwynebiad. Um, felly, chymod, oedd, oedd yr, oedd yr, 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 um, y chwarae gyntaf efallai yn, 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 yn ffafrio y Scarlets, ond oedd e yn teimlo bod, y, bod yr um, amddiffyn uh, yn gryf iawn ac yn bodlon gyda'r fath o chwarae. A o'n i'n meddwl oedd Owen Watkin yn dda iawn yn rheoli ac yn cyfathrebu ac yn jyst yn cadw cysylltiad pawb ar y tu fas a'r tu fewn a, ac yn siarad yn dda iawn. Um, felly, chymod, oedd y Scarlets byth o fla, uh, o, yn y blaen, uh, hyd yn oed gyda cymaint o pwysau. Um, chymod, fi wedi cael chydig o stats fan hyn, um, meddiant y Scarlets 62 y cant. Uh, a gan feddwl falle, heblaw am y cais olaf yna, bydde fe wedi bod yn 26 i uh, 12 um, ar, ar, ar yr adeg yna, a gyda 62 y cant o, o feddiant a 54 y cant o diriogaeth. Uh, felly o'n nhw ar y blaen yn yr ystadegau yna, ond wedyn yr Ospreys yn gwneud, neu Gweilch yn gwneud 225 tackle yn ystod y gêm ac yn gyffyrddus yn gwneud y tackle yna gyda 13 uh, tackle uh, um, uh, dominyddol, os licwch chi. A wedyn mae'r Scarlets gyda 88 uh, uh, tackle, a dim ond 3 tackle uh, oedd yn, yn dominyddol. Um, a chymod, o ran steil y chwarae oedd y Scarlets yn neud, o'n nhw'n defnyddio Anderson, mynd trwy popeth, yn lle cefn y sgrym. Oedd sgrym y Scarlets yn eitha gryf. A oedd e'n nip and tuck ar adeg, a oedd e dim tan y diwedd, um, y, y, y diwedd y gêm, a, a Rhys Henry'n cael ychydig o, o uh, ffafriaeth gan y, y dyfarnwr, um, ond byddwn ni'n dweud byddai'r Scarlets ar y blaen yn, y, yn, y, yn yr ardal gosod yna, a efallai y, y llinell ddim yn, ddim yn tanio ar gyfer y ddau tîm, uh, ac, yn, ac yn ffafrio falle y, y gweilch yn y diwedd gyda'r y Scarlets symudol, ond oedd, oedd sylfaen y Scarlets yn gryf, a ddylsen nhw wedi gallu um, mynd ar y trod blaen efallai gyda rhedwyr cryf fel uh, James a Roberts a um, um, uh, beth i'n galw, um, Anderson uh, a, a Douglas, wrth gwrs. Um, mm -hmm. Ond fi'n credu oedd e, oedd e, oedd e bron o bod bach yn, yn, um, uh, yn hawdd i ddarllen gan pobl fel Moriarty a um, Harri Deaves a Watkin a Kieran Williams yn gallu darllen y beth oedd yn chwarae, ac yn dyblu lan ar Anderson, a rafu'r bêl lawr, a dyma'r Scarlets yn trio symud y bêl yn llydan gyda bêl araf, um, yn hytrach na ceisio uh, ail cychwyn a, a, a ennill y brwydr yna ar y llinell uh, tackle, y llinell mantais. So, ie, yeah, chymod, um, o'n i bai am y cais olaf yna, oedd e ddim yn rili really gêm agos, fi'n credu oedd y sgôr wedi um, yn, yn, yn hael efallai i'r Scarlets. A mae dyn nhw, mae dyn nhw lot o broblemau, fi'n credu. Ar bapur, maen nhw'n tîm gryf, maen nhw'n carfan cryf, ond fi'n credu maen nhw, maen nhw wedi colli lle a colli um, cyfeiriad ychydig gyda y uh, personnel sydd gyda nhw, chymod? Ie, yeah, a'r di Gwylch, jyst y ffaith nhw wedi cael y point bonus hefyd, mae hwnna'n mm. pwysig, uh, ond ie, yeah, uh, yr canlyniadau uh, arbennig o'r dda, yeah. uh, ar, ar ôl dipyn o ar ôl, ar ôl y gêm yn erbyn Munster, ni braidd yn siomedig, fel, yeah. uh, ond uh, ers hynny maen nhw wedi gwella, a bendant, a pan dwi ni'n sôn am y gêm nesaf, wrach, uh, yn erbyn Caerdydd, oedd yeah. uh, llinell wedi gwella a sgrym. Ydych chi'n cytuno? Ie, yeah, um, oedd y llinell yn, yn, yn un diddorol, achos uh, sylwes i bod um, pan o'n i yng nghanol y cae, ac efallai tua'r traean olaf, ond, ond mewn safleoedd da iawn i ymosod, roedd, roedd y llinell pump dyn yn effeithiol iawn ac yn dechnegol yn dda, oedd yr amseru'n dda iawn. Roedd Smith um, uh, yn, yn cael ei codi ac yn neidio, yn dal y bêl ar yr eithaf, ar y, ar yr, ar yr, ar, ar yr uchaf um, ar ben i naid e fel petai. Oedd, i, oedd, i, oedd y lift wedi estynnu, oedd i breichiau wedi estynnu, ac oedd e'n edrych yn crisp iawn gyda pump dyn yn mynd i'r blaen a mynd i'r canol. Felly roedd, roedd y symudiad a'r um, cyd, cyd, cydweithio a cydlyniant yna gyda'r pump dyn yn ffain. Ond pan oedd yr Ospreys wedyn yn ceisio gyda llinell llawn, llai o le, llai o symudiad, A wedyn dyma, um, oherwydd bod yna dau pod gyda uh, uh, Caerdydd, o'n nhw'n gallu, fi'n credu, gallu darllen symudiad ni yn y line-out llawer gwell ac yn, ac yn torri ar draws line ni. Ac yn nillai yn um, ennill y meddiant, neu o'n nhw'n torri ar draws llif me, me, um, um, meddiant ni, a o'n i'n methu wedyn gyrru yn iawn a ni methu tanio a, a chwarae yn ymosodol oddi ar llinell llawn. Nawr mae hwnna'n broblem i ni yn symud ymlaen. Um, mae, chymod, mae llinell y, y, y Caerdydd yn, yn, yn dda iawn, sophistigedig iawn, a rhywun fel Rory Thornton yn dda iawn yn, yn amddiffynnol yn y lein. Ond un o arfau fwyaf effeithiol ni yw y sgarmes symudol o llinell. Um, chymod, sawl gwaith i ni wedi brwydro am, am ciciau cosb yn y canol, bwrw fe yn y cornel, a wedyn Dewi Lake neu Sam Parry yn llwyddiannus iawn yn cael ceisiadau yna yn gwirio'r chwarae o gefn y sgarmes. Os nad yw llinell llawn ni yn effeithiol yn yr ardal 'na, ni'n mynd i colli un o arfau fwyaf effeithiol ni o ran cadw sgôr i fynd drosodd, chimod. So mae hwnna'n mynd i fod yn concern mawr i ni um, uh, yn y gweilch. Ond ta waith, um, sgôr 33-22, um, tri cais hwyr gan um, uh, uh, Caerdydd, a reit ar y ddiwedd pan o'n ni falle wedi blino, ond hefyd, un o'r pethau fwyaf uh, um, uh, sylweddol fi'n credu yn y, yn y, y ffaith daethon nhw nôl oedd y ffaith bod Kieran Hardy neu mewnwr dyn ni ddim ar y cae. Mm -hmm. Felly roedd gwagleoedd yn y llinell amddiffynnol, yn enwedig ar gefn llinell ar gefn line-out, lle o'n i'n defnyddio rhywun fel Kieran Hardy i fod y, nid y tail gunner, ond i gysylltu gyda'r tail gunner, dyn olaf yna yn y llinell. A roedd gwagleoedd yna, welon ni Botham yn mynd trwyddo, a wedi darllen e'n berffaith, chwaraewr da iawn, aeth e trwy'r gap yn gweld y broblem oedd gyda ni yn ein llinell amddiffynnol ni. Um, felly oedd, oedd hwnna falle wedi bod, unwaith eto, helpu uh, uh, sgôr, sgôrbwrdd uh, uh, Caerdydd, uh, chydig yn hael iddyn nhw wedyn ar ddiwedd y gêm, ond y prif uh, pwynt um, oedd, oedd just y, y corffo, mor gorfforol oedden ni. Fi wedi ysgrifennu mm. ar nodiadau fyd, physicality. Chymod, i ffwrdd o'r, or llinellau, oedd sgrym ni'n dda, Sgrym ni'n dda iawn, do. gyda um, nid just Garen Phillips, ond fi'n credu fel uned wnaethon ni mm -hmm. yn dda iawn. O'ch chi'n gallu gweld Azarati o dan pwysau yn colli dradau sawl gwaith, a ni'n solid. Um, felly, dyw e ddim wastad un yn erbyn un, er byddwn ni'n hoffi roi clod enfawr i Garen Phillips, fel chi'n gwybod, mm. cyn ddisgybl Rhyd Owain, ond mae e yn um, ymdrech i'r uned cyfan y, y pump blaen, wel, yr wyth blaen wrth gwrs, ond y pump blaen na sydd yn gyrru, a y props sydd yn dal y pwysau a jyst yn, yn, yn caniatau'r ail reng i gwthio trwyddo anyway. Um, so, oedd y, y, y mannau gosod yn gryf iawn, eblaw am ambell i llinell llawn, um, fel wedes i, sgarmes symudol. Um, chymod, roedd y ffaith bod ni wedi ennill y moment mawr um, gyda troi'r bêl drosodd ar y jackal neu cadw nhw mas am amser hir, hir iawn uh, yn, yn rhywbeth um, dda iawn i ni. A chymod, o'n i'n o'n i'n meddwl bod ni'n gorfforol iawn yn erbyn y Scarlets, o'n i'n o'n i wedi cymryd y lefel uche, uwch unwaith eto o flaen torf gartref, oedd yn peth nice. Um, golles i'r gêm Munster, fi wedi dal lan fe ers hynny, ond o'n i'n gwybod bod oedd y gêm na, fi wedi gweld ers hynny, oedd e'n fflat, oedd yna mm. rai elfennau yn dda iawn oedd fe, ond o'n, on, on, on i ddim wedi tynnu perfformiad ei gilydd yn dda iawn. Um, yn erbyn Munster, aethon ni mewn i 22 llawer o weithiau, ond, ond dod i ffwrdd gyda dim byd. Nath hwnna ddim mm. digwydd gyda'r y ddau gêm yna dros yr wyl. Um, felly, chymod, oedd y chwaraewyr i gyd mor hapus um, a wedi cylchdroi y carfan. Chymod, wnaethon ni fe heb Jack, well, yn amlwg Jack Morgan, mae fe wedi mynd nawr, anyway, mm. so, so gwybod sy'n mynd i weld lot ohono fe, ond i bai bod ni'n ware yn dofwn mewn i falle Ebrill, Mai, um, yn dibynnu ar cystadlaethau, falle wnaeth hwnna ddim digwydd. Ond o'n i heb Moriarty, o'n i heb um, Hugh Sutton, chwaraewr da iawn, heb Gareth Thomas, heb Reuben Morgan, Williams, um, chymod, oddi ar y fainc. Felly, oedd yna oedd yna ambell i anaf, oedd chwaraewr di da dod ymlaen, uh, wedi gwneud yn dda iawn, unwaith eto Harry Deeves yn chwarae'n dda iawn, a mae'r ysbryd a'r diwylliant a'r gwerthoedd sydd yn y carfan, fi'n credu wedi, wedi treiddio trwy pawb. Felly mae yna chwaraewyr newydd fel Ryan Smith, Gwilym Evans wedi dod mewn i'r garfan, pobl fel Cokanasiga yn edrych yn gartrefol iawn um, ymhlith uh, y garfan. Felly, chymod, mae'n edrych yn dda iawn, mae'n a lot o bethau i weithio arno, fi'n gwybod, ond um, chymod, um, mae, mae wedi bod yn bleser, really, cael uh, yr, y, y tîm yn chwarae um, o flaen torf mawr, ond hefyd yn, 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 yn um, palu mewn i'r i'r hen gelynion, chymod. Da iawn, da iawn. Deg allan o deg, ti ddim yn gallu cael mwy na hynny. Oce, okay, a ni symud ymlaen. Ni'n codi gwydryn o, o gwyn coch fyna, o Bordeaux i, uh, i ddathlu dros yr wyl, so. Bod y cael yn blwyddyn newydd dda, bawb. Uh, da iawn. Oce, okay, a ni sôn wedyn am y, uh, y tîm sydd wedi, a ddeud, uh, wedi gwella. yn bendant uh, i Owen. Owen, sut mae'r Dreigiau wedi wneud dros y wyl, te? Wel, yn bendant mae'r tîm 'di gwella. Dwi'n meddwl oedd e'n diddorol yn y cyfweliad reit ar diwedd y gêm, le oedd Angus O'Brien yn, yn, yn siarad am faint oedd y, oedd y carfan yn teimlo pwy mor agos oedd maen nhw wedi bod at y canlyniadau yma ers cwpl o wythnosau, bron cwpl o misoedd. Mae'r teimlad o fewn y carfan, mae'n amlwg bod, oedd, mae ffydd 'da nhw yn Tiatia, a mae wedi dechrau dod, mae wedi plethu chwaraewyr mewn, a mae fe'n diddorol, o'n i just checo'r ddoi y, y tîmau, tîmoedd nath chwarae yn erbyn, yn gyntaf Caerdydd a wedyn y Scarlets, a mae, mae newidiadau wedi digwydd, ond mae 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 fe wedi bod yn gyson o ran y y ffordd maen nhw'n chwarae, ond eto maen nhw wedi newid eu tactegau a trio bod yn lot mwy aeddfed yn eu gêm. So, i ddechrau nôl yn y gêm um, cyntaf, um, er ar ôl doi um, canlyniad positif yn erbyn Lyon a wedyn uh, Connacht a Lyon, um, i... Wel, o'n i'n bron yn siomedig y ffaith wnaethon nhw jyst o fewn dwyrnod methu ar mynd flwyddyn cyfan heb ennill. So 364 dwyrnod aethon nhw. Um, ond wedyn cafon nhw'r buddugoliaeth 'na, a o'ch chi'n gweld faint o'r pwysau oedd wedi codi gan y chwaraewyr. Aethon nhw mewn i'r gêm yn erbyn Caerdydd, ag, wel, dechreuon nhw mor dda, ond oedd just lot, oedd dim, oedd dim ofn 'da nhw. A chi'n gweld hynny, a chi'n gweld hynny gan chwaraewyr ifanc, a yn enwedig Shai Hope. Mae'r ffordd mae wedi chwarae, a i ni'n, mae, mae sôn ers y gêm um, yn, yn ystod y, y um, hydref, y mis Tachwedd, sori, um, bod chwaraewyr, mae'r talent diflannu a falle ble mae'r chwaraewyr y dyfodol. Wel, yn ambell i safle, mae dyfnder yn dod, a enwedig os ni'n edrych ar y dreigiau, dwi'n teimlo bod Shai Hope, mae, mae popeth mae'n neud ar hyn o bryd, mae egni 'da fe, mae y ffaith bod e'n dilyn um, chwaraewyr mewn, mae'n gwybod ble mae fod, a oedd e'n, fe oedd wahaniaeth yn y gêm na, o ran yn gyntaf cael y dreigiau mewn i'r gêm, ond wedyn jyst oedd bygythiad yn ystod y gêm trwy gyfan, um, trwy'r gêm cyfan, le pryd oedd e 'na, oedd falle rhywbeth mynd i ddigwydd, oedd e 'na. Ac oedd y chwaraewyr yn bwydo bant o hwnna, oedd ambell i camgymeriad yn erbyn um, Caerdydd, o Gaerdydd, nath elwa'r dreigiau, ond oedd dal rhaid iddyn nhw wneud y pethau syml, pethau anodd, a bwrw mewn iddyn nhw. O'n i'n meddwl oedd Ben Carter wedi cael gêm dda iawn, oedd fe nath arwain y tackles. Ac i feddwl, to, yn y ail reng, i ni'n edrych yn y ail reng ar hyn o bryd, am bobl i ddechrau sefyll fyny a dweud, wel, fi yw'r ail reng nesaf, fel oedd Will Rowlands yn chwarae tua diwedd ei um, amser yn y, yn y crys coch. Mae Ben Carter, ffordd mae wedi chwarae, mae fe'n mm. gryf, mae falle ddim mor egnïol o ran codi'r safon o gwmpas e, ond o'n i'n meddwl y ffaith oedd fe wedi dod ymlaen, oedd e wedi chwarae mor gryf, oedd Wainwright yn amlwg iawn yn ystod y gêm. Oedd un, dwi'n meddwl, um, oedd un o'r ddoi sgrym le dechreuodd y dreigiau mynd yn ôl, ond cododd Wainwright y bêl, ac oedd ei draed e'n mor, oedd e'n mor gloi, mor gyflym, mor gryf, a mae cryfder e, falle ddim rhywbeth i ni wedi edrych ar yn, yn hanesyddol. Ond, ond oedd e'n atgoffa fi lot o Faletau. Y ffordd mae Faletau, oedd yn, yn y eiliad olaf, o, mae Faletau yn hanesyddol hyd yn oed nawr, dal yn gallu cymryd cam jyst i, i creu meddiant neu i symud ymlaen, ond mae Wainwright i dechrau wneud. Ond yn y reng um, cef, um, ond yn y pac cyfan, o'n i'n meddwl o'n nhw'n gryf. Nawr, dechreuodd Caerdydd dod nôl mewn i'r gêm, a mae rhaid i ni godi sôn at Mason Grady. Oedd e mor egnïol yn y gêm. Sa i wedi gweld cryfder falle fel 'na yn erbyn tîm proffesiynol yn y URC, ble mae un chwaraewyr o Gymru yn just gallu bwrw mewn i chwaraewyr a cymryd shwd gymaint o um, metrau. Nawr, i fi, o'n i'n ffodus, oedd Mason Grady allan ar y wing, ar yr asgell, ach, achos os oedd e'n rhedeg trwy'r canol, falle bydd mwy o meddiant byth, ond dechreuodd Mason Grady a Josh Adams dangos i, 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 um, i dalent yn y gêm, a o'n i'n becso ychydig. am y sgôr, ond eto fel nath Daf sôn efo'r Scarlets, falle oedd y Dreigiau'n haeddu'r gêm agos fwy na'r Scarlets, ond daethon nhw nôl. Falle, dwi'n edrych ar y stadegau pryd o'n i'n um, chwilio cyn, uh, cyn dod ymlaen, oedd byti 93 y cant um, o'r uh, possession dyn nhw yn y 10 munud diwetha, a yn amlwg cefn nhw'r cais, um, y cais na um, allan o'r cosb, ond pwysau oedd hwnna, mae hwnna'n eto dangos cryfder y carfan sydd wedi dod ymlaen, chwaraewyr dod ymlaen, ac yn y gorffennol, fel nes i ddweud y tro diwetha DCR, yn erbyn Leinster oedd nhw'n chwarae, o'n i'n o'n i'n teimlo oedd Leinster yn mynd i fod yn agos yn y gêm a wedyn cymryd cam i ffwrdd. Ond yn y gêm 'ma, cryfder yn erbyn cryfder, doi tîm, gemau yn erbyn pobl bod nhw'n nabod, yn lle cwmpo nôl a meddwl, reit, dyn ni methu cadw fynd â hwn, does dim y cryfder 'na ni. Cadw nhw bwrw ati a cafon nhw'r pwyntiau maen nhw'n haeddu. 98 y cant, actually, oedd e. 98 y cant yn y deg munud diwetha, ac o'n nhw'n, o'n i'n falch iawn cafon nhw rhywbeth o hwnna. Yym, jyst o ran Caerdydd, o'n i'n meddwl o'n nhw'n bach yn sloppy i ddechrau'r gêm. Daeth y class allan ohono fe. Oedd Dan Thomas yn amlwg iawn yn y gêm, a falle, tibod, yym, wnaeth e wahaniaeth fan'na, fel dwedais i, Mason Grady, ond o'n i'n teimlo oedd jyst camgymeriadau yym wedi stopio Caerdydd rhag yym bwrw, bwrw bellach mlaen. Yym, ond o hynny wedyn 'ny, yym, 'dyn ni'n bwrw mlaen at y gêm Dreigiau'r Scarlets. Nawr, yn amlwg, gwrando ar Gwyn Jones uh, yn y commentary yn y gêm na, oedd e ddim, doedd dim lot i ddweud am y hanner cyntaf. Oedd, oedd, oedd lefel y sgil yn isel, ond oedd rhywbeth yn y gêm le o'ch chi pallu cymryd llygaid chi bant o'r gêm, enwedig fel cyfne, cyfnogwr y Dreigiau, o'ch chi'n meddwl, o, dyn ni'n mynd i ennill hwn, dyn ni'n mynd i... Ma, dyw'r Scarlets heb troi fyny. O'n i'n disgwyl ymateb well o'r Scarlets. O'n i'n meddwl, reit, maen nhw wedi cael siom gytre yn erbyn y Gweilch, maen nhw wedi um, gadael ddoi cais weddol soft mewn, a i fod yn onest, falle diwedd y gêm, deithon nhw nôl mewn i fe, falle maen nhw wedi ffindo eu ffordd. Ond deithon nhw mewn i'r gêm 'ma a, wel, oedd dim syniad 'da fi beth oedd eu tactegau nhw. Oedd y cicio mwya di-pwynt dwi wedi gweld ers talwm. Ma', o'n nhw'n jyst cicio fe heb unrhyw un chasio, oedd camgymeriadau o ran pwy fyse'n cymryd y cic, oedd lot mawr o jyst cyfathrebu yn, yn amlwg ddim cweit 'na. Nawr, dwi'n meddwl taw yn amlwg mae'r maswr, Hawkins, dyw e ddim yn chwaraewyr sydd yn arfer, di arfer chwarae deg. A mae rhaid cymryd hynny mewn i ystyriaeth, ond mae'n dal penderfyniad wnaethon nhw cadw fynd gyda am ran fwy o'r gêm. Fyse hyfforddwr falle mwy efo cydymdeimlad i'r gêm yn ystod y gêm yn meddwl, reit, mae rhaid ni wneud rhywbeth i newid hwn yn gyflymach achos dyn ni dal yn y gêm i raddau. Oedd e'n agos iawn. Um, ond wnaethon nhw ddim, so y ffaith da, dath y dreigiau allan, yn amlwg mae'r cerdyn coch yn un sydd wedi helpu, a'r cerdyn felyn dath o flaen hynny. Penderfyniad cywir, o ran safbwynt dyfarnwyr, o'n i'n meddwl taw siom falle oedd un neu ddou camgymeriad yn ystod y gêm le oedd e wedi cymryd y meddiant a arafu'r gêm lawr, jyst o ran, right, ble dyn ni'n mynd? A o'n i'n teimlo, oedd e mor amlwg taw cerdyn coch oedd e, jyst wedi cael ei glanhau a wneud yn ystod y gêm, jyst i ddweud, dyna ni, cerdyn coch bwrw ymlaen, yn lle bod e'n eistedd ar fainc a wedyn cael sioc ei fywyd yn wneud. Ond yn ystod y gêm 'na, eto un neu ddou chwaraewyr nath codi i, yn amlwg oedd y bachwr ifanc um, nath camu fewn yn munud olaf o beth dwi'n cofio, a dath um, newidiadau, oedd Burrows, uh, fe oedd seren y gêm hefyd. Mm -hmm. uh, boi Castell Nedd. Oedd fe? O, oh, wel, yn amlwg. Yeah. Neath Athletic, boi. Yfe, so sut mae wedi glanio draw fanna de? Just uh, well, gweithio'n galed? Dwi'n bod, dwi'n bod Lloegr. Meddwl na llwybr fe oedd, llwybr fe oedd, a the boi o uh, Dŵr Felin ysgol, a wedyn pan oedd e chweched ath e i Millfield, okay? Ond oedd e'n bach o, oedd e'n seren fawr ymhlith i oedran e, un ar bymtheg, felly gafodd e, fi'n fi credu, um, oedd, mae dyddiau y caps un ar bymtheg wedi mynd er, erbyn i Oli Burrows chwarae, ond, ond oedd e, oedd e dan ddeunaw anyway gyda Cymru, so gafodd e caps dan ddeunaw, gafodd e 8 cap, um, mewn un tymor fi'n credu, achos oedd e, oedd e, y, y dan ugain wedi gael ei torri ar draws gan Covid fi'n siwr gyda Oli Burrows, tua 2022, rhywbeth fel yna. Ond, so gafodd e 8 cap, sêr yr under 20s, ond nath e chwarae lot o rugby Bucks, Prifysgol Exeter. Okay? Ife? A yeah, wedyn, o, o, o fyna, y carfan mawr o boys Cymru, mae ti uh, Chris Chunza, mae ti Daf Jenkins, Ollie Burrows, ac wrth gwrs, um, yr un arall yw Dan John, mab Phil John. Yeah, so, mae yna car cynewyllyn cryf o boys Cymru yn Prifysgol Exeter, a o hynny, mae wedi ware dros Exeter sawl gwaith, ond wrth gwrs, um, mae stoc y bachwyr yn Exeter yn gryf iawn, Cowan Dickey, etc. So, bach o, o colli ychydig o gyfleoedd efallai. Um, Ddim eisiau bod, rhy dda i fod yn trydydd opsiwn mewn clwb, felly dath e, yr unig pobl oedd moyn e, oedd y dreigiau. Um, Ti'n os ych chi'n meddwl amdano fe, mae, mae stoc hookers i gyd yng Nghymru yn y pedwar ranbarth wedi bod yn gryf. Mae wedi cael cyfle gyda Dreigiau, ond wrth gwrs, mae stoc cryf gyda nhw fan yna, gyda Cochlin, Elliot Dee, um, pwy'r un arall, mae'n y trydydd un hefyd. Robert. Robert yeah. dechreuodd yr wythnos cyn. Robert. A dyna beth ni'n meddwl, o'n i'n sôn gynne am um, dyfnder yn, yn ambell i safle. Yeah. Ti'n edrych ar bachwr, ti'n edrych ar um, scrum half ar hyn o bryd, mae Shea Hope yn amlwg yn chwarae'n dda, ond mae shwd gymaint o dalent 'na. Yeah. Back row, to, o, mae yeah. shwd gymaint o ambell i safle, mae chwaraewyr dal yn dod trwyddo, ond yn y gêm na, mae'n just, ie, yeah, odi, dyw e ddim yn, dyw e ddim yn gyson o ran, wel, mae'n ma wych bod gennym ni dyfnder fyna, ond pwy sy'n mynd i chwarae deg? Pwy sy'n mynd i fod yn, yn mynd i codi, saf, codi llaw a dweud, dyma fi, dyn ni'n mynd i ware. Um, ond ie, yeah, yn, y, yn y gêm na, oedd, um, eto oedd Wainwright yn gryf, o'n i'n meddwl oedd um, Cedi yn dda iawn yn pryd dath e. Um, Aneurin Owen, yn mwy amlwg yn y gêm gyntaf yn erbyn Caerdydd, yn, yn, uh, efo cicio a um, just gallu, wel, twli'r pêl o gwmpas y cae, achos mae De Beer yn amlwg yn nabod Caerdydd a mae'n chwarae gêm syml iawn, ond mae fe'n gyson, mae fe'n dibynadwy. Um, a mae Angus O'Brien hefyd, mae bach o grit 'da fe, dwi'n licio o'r ffaith yeah. ffordd mae'n chwarae, mae'n bach, mae wedi bod o gwmpas y bloc. It's just lawer o bobl fach, allai weld bod TAT wedi creu y them against us mentality mae'r Dreigiau wedi trio cael yn y gorffennol, ond am be bynnag yw'r reswm, mae'n gweithio ar hyn o bryd. So, dwi'n licio Douglas hefyd, mae'n dod bant o'r yeah. ac mae'n boi enfawr, a mae'n neud waniaeth. Dechreuodd yn erbyn Gaerdydd a dath e mlaen yn erbyn y Scarlets, a o'ch chi'n gweld faint o cryfder oedd yn y pac y Dreigiau yn y gêm ni. So, mae lot o, um, lot i edrych ymlaen i fyny, a fel dwedais i yn y gorffennol, efo, wel, dyn ni dal ddim yn gwybod beth yw dyfodol y gêm yng Nghymru, ond dyw'r Dreigiau ddim yn neud unrhyw beth o'r lle, gan bod nhw gyd nawr yn troi fyny a maen nhw'n dweud, dyma ni. Dyma ni'r cefnogwyr, dyma ni'r chwaraewyr yma, dyma ni'r hyfforddwr. Chi'n edrych ar profiad TAT wrth, ers fe orffen gyda'r Ospreys, mae wedi bod o gwmpas y byd, a mae'n dechrau'n araf araf deg creu rhywbeth. Nawr, y cwestiwn mwyaf sydd 'da fi yw, mae Wainwright wedi bod yn arbennig yn y ddou gêm, sut ydyn ni'n gallu wedyn edrych i ffindio'r seren newydd 'na? Pwy sy'n mas 'na sy'n mynd i cymryd y lle y person mwyaf amlwg yn y tîm sy'n mynd i cymryd y lle? Mae, mae lot o obaith taw Rio Dyer oedd y poster boy a ti'n yn anffodus collodd yr ail gêm, ond mae angen rhywun 'na, mae angen y marquee player 'na sy'n mynd i ddweud, o, Dreigiau, dyma nhw. Mae'r ma clybiau eraill efo'r chwaraewyr yna, ond mae angen i ni gael y person sydd yn dweud dyma'r Dreigiau. Ni pallu jyst bod yn gobeithio maen nhw'n ifanc yn dod trwyddo. A dim bai ar Wainwright. Dyw, ych chi'n darllen yr hyn mae'r Dreigiau wedi rhoi allan fel post ar um, socials ar um, hefyd Tigers heddiw wedi cyhoeddi um, yn, yn swyddogol yr hyn mae'n digwydd. Maen nhw wedi bod yn parchus, maen nhw'n wedyn yn cytuno ac yn adnabod taw mae wedi bod yna am bron degawd na, neu mwy, a mae'n haeddu'r cyfle i ymchwilio dyfodol a antur newydd, ond gobeithio, os mae'n penderfynu taw e ddim yn gweithio, fe ddaeth e nôl i ni yn lle bod o'n glanio nôl yng Nghaerdydd neu un o'r rhanbarthau eraill, os mae'r rhanbarthau yna dal i fod. Ond dyna ni'r ddou gêm, joies i y ddou o'n nhw. Um, good, Mae, good. Y peth yw gyda sefyllfa Wainwright, mae Wainwright wedi dod trwy, dyw e ddim wedi dod trwy uh, llwybr yr academies, mae wedi dod trwy y Bucks program, oedd e'n wario i'r seconds yn Cardiff Met. Uh, Chris Davey wedi rhoi wybod i, fi cofio pwy oedd y ffordd ar y pryd, falle Dean Ryan oedd e, neu cyn hwnna, falle mm. Bernard Jackman. O'n nhw'n gofyn, o'n nhw'n moyn chwaraewr i, i, i lenwi y sgwad yn ystod mm. yr wythnos paratoi. A dyma Chris Davey fi'n credu ar y pryd, oedd yn cydlynu raglen rygbi Met, danfon, um, achos oedd yn boi lleol, Whitehead oedd ei clybau. E. Oedd, ie. Clwb bach. So, mae yna chwaraewyr mas yna. Hugh Sutton, mae fe wedi dod trwy yeah, do, do. Um, Ospreys. Mae y boi Mir a sgell o'r Scarlets, mae fe Nottingham University oedd e. Oedd e wedi dod yeah. trwy y Bucks. So mae yna llwyth o chwaraewyr mas yna. Mae yna boi ifanc yn dreigiau ar un o bryd yn y 20s, o'r enw Evan Minto. Mae fe'n good player. Really mm. good player. Ond fi'n credu beth sy'n mynd i ddigwydd yw, a sa'i wedi clywed dim byd, ond fi'n credu bydd rhywun fel Philo Tiatio gyda llygaid a rhywun, okay? a'r cynllun yw, o'n nhw'n disgwyl colli Wainwright, achos fi'n credu oedd e'n touch and go dwy flynedd yn ôl. Yeah. Um, a nath e cadw uh, at y dreigiau. A fi wedi bod yn meddwl am hwn, right? Ni wedi colli Dewi Lake, chi wedi colli Wainwright. OK, Jack Morgan, Jack Morgan, fi'n credu it was going to be a big, big contract rhywle mm. anyway, Jack. Falle, o'n i'n disgwyl falle, roedd fe falle dwy flynedd arall, ond gyda Wainwright a Lake, Right? Fi'n credu maen nhw wedi edrych ar Thomas Williams a maen nhw, y ddau na wedi colli mas ar Lion Selection, lle yn y gorffennol bydden nhw wedi mynd. Mm. Gyda tîm weddol llwyddiannus Cymru, bydde Wainwright wedi mynd, bydde Dewi Lake mm. wedi mynd. Mm. Ch'mod, um, yeah. Mae yna lot o boys da yng Nghymru, falle, sydd ddim yn stand-out players, boys fel Wyn Jones er enghraifft. Ath Wyn mm. Jones ar y Lions to i De Affrig, achos gafodd e good solid season yeah. yn y Six Nations gyda Cymru. Mm. Okay. Mm. Um, okay, Gatland yn, yn y ffordd i, ond fi'n credu gyda, yn y meddylfryd Wainwright, meddylfryd Lake, falle mwy, mm. mwy, pwy a wyr, ond bendant Thomas Williams, er bod Cymru ddim yn llwyd, gan bod Cymru ddim yn llwyddiannus, er mwyn i nhw llwyddo i'r lefel fwyaf uchaf posib, sef y Llewod, mae rhaid bod nhw yn y shop window ychydig fwy na jyst chwarae ranbarthau a Cymru. A mae hwnna'n, yn anffodus, mae hwnna'n datganiad eitha trist i Gymru, um, achos yn y gorffennol, mae Gweilch wedi cael 5 neu 6 yn y carfan Llewod, um, oherwydd bod nhw'n llwyddiannus yn Ewrop, etc., neu llwyddiannus yn y, yn y, y gemau domestig. Ond fi'n credu mae hwnna wedi bod yn falle chwarae ar meddylfryd y chwaraewyr mawr ni fel Wainwright a nhw, a pob lwc i nhw. Chymod? Yeah, mm. Be mae rhaid i ni yw trystio system fel bod ni'n gallu gael y Wainwright newydd. Uh, Un peth dwi'n dwi teimlo, uh, y ffaith mae bobl sy'n mynd i ddod i fewn wedi gwneud gwahaniaeth fel Levi Douglas i sôn amdan, Nisi, Rob Hunt, ti'n meddwl, mae o'n wedi gwneud dipyn o... So gobeithio bod yna dipyn o arian rwan. Y ffaith, fel dwi'n deall, mae'r uh, clwb wedi uh, cynnig uh, yr un fath o, o bres i, i Aaron Wainwright i aros yn, yn, yn uh, Casnewydd. Yeah. Just y ffaith mae wrach eisiau'r her gwahanol, yeah. mae'n 28. Yeah. A, a, so gobeithio, dwi'n dwi teimlo erbyn rwan, efo'r y bobl sy'n tu ôl i'r tîm, mae, mae gen nhw syniad be maen nhw angen. A fel rhych chdi'n, bobl fel Minto, mae'n siŵr mae gen fo dyfodol uh, uh, gret, ond mae'n eisiau rhywun arall i fod i dod i fewn wan, sy'n yeah. gallu uh, i, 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 excitement i'r cefnogwyr. Wel, yn, yn bendant, chi'n edrych jyst o ran y anafiadau sydd wedi bod. Chi, ni wedi enwi cwpl o chwaraewyr fyna o ran y dreigiau. Elliot Dee yn amlwg, tro diwethaf di sy'n mlaen, o'n i'n sôn am Mackenzie Martin, dod nôl o anaf yn i fod yn chwarae. Dyw, Seb Davies, dyw'r chwaraewyr yna ddim wedi bod yn chwarae i'r dreigiau, ond maen nhw dal di wel, bod yn effeithiol. O'n i'n licio'r ffaith, Thomas, i bod Lamini, dath yeah. e mlaen, mae cryfder. Lamini, yeah. O, oh, diw, y cryfder dath e mlaen. Mm. Dyw e ddim yn mynd i fod yn gwmpas y cae yn amlwg, ond yn y sgrym, mae ma nhw wedi bod yn mwy glir, mwy, mwy clyfar, mwy ben, benodol. So, mae Harry Ackerman yn chwaraewr arall, yeah. mae dyfodol dy fe o flaen e, a mae'n amlwg, gaiff, gaiff e ddim, geiff e cyfle i chwarae. So mae ma lot mwy, to, llynedd, flwyddyn cyn, blynyddoedd cyn, Oedd dim y chwaraewyr, dim y enwau yma oedd yn bach, rhoi bach o ysbrydoliaeth i'r tîm. A dwi'n meddwl mae falle y ffaith bod nhw wedi cyhoeddi bod rhanbarth yn yr ardal mynd i fod yn priority wedi rhoi'r hyder i'r chwaraewyr yma yn dweud, wel, dwi yma yn barod, mae rhaid i fi gweithio i aros yma. A yeah. Chi'n pallu roi hwnna mas o'r, um, mas o'r equation fan hyn, bod y chwaraewyr yma yn dechrau edrych, maen nhw'n meddwl, o, mae Wainwright di mynd, mae Dewi Lake di mynd, mae Morgan di mynd, maen nhw'n meddwl bod lle i fi yn y tîm, mae rhaid i fi dechrau fod yn broffesiynol yn amlwg, a gawn ni weld sut mae'r dyfodol yn troi allan, ond o ran hynny, sa'n siŵr os chi moyn sôn am y Scarlets, oedd yn anamlwg, o'n i'n teimlo... Ie, yeah, be, be sy'n mynd ymlaen fanna? You know, Wel, o'n i'n teimlo'n drist dros Peel pob tro oedd y camera yn mynd lan at yeah. fe lan yn y, yn y, yn y, y stadiwm, ond ie, yeah, o'n i ddim. Mae'n anodd. Os, os unrhyw obaith iddyn nhw? You know, ma, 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 beth sy'n digwydd lawr, yn, lawr yn Llanelli? Y, y broblem fwyaf fi'n credu sydd gyda nhw, um, a mae yna lot o bethau yn deillio o'r un peth, chi'n dod nôl i'r ffaith, mae ma man gosod nhw'n oce, okay, mae dyn nhw chwaraewyr sydd yn beryglus o amgylch y cae, mae dyn nhw um, unigolion sydd yn sirenu yn eitha dda, Gareth Davies yn dda iawn erbyn Caerdydd, ond mae, mae popeth fi'n credu yn deillio o'r ffaith bod y maswr yn broblem enfawr i nhw. Um, a dw, ti'n fi'n hoff iawn o Joe Hawkins, ac i fod yn hollol onest, fi'n credu bod e yn heiddiannol yn chwarae dros Cymru uh, fel, me, uh, fel canolwr um, uh, mewnol. Yeah. Ond um, ti'n mae hwnna'n mynd i bod y pwnc trafod nawr dros yr wythnosau nesaf, sut mae e'n mynd i gallu uh, uh, um, camu nôl mewn i Cris Cymru os mae fe wedi bod yn chwarae ddim yn effeithiol iawn fel maswr. Um, a mae'n atgoffa fi mewn ffordd, yn yr un fath o sefyllfa, nath Gatland roi Ben Thomas yn y sefyllfa yna, mm -hmm. amser, yeah. amser hyn llynedd, neu dwy flynedd yn ôl. So, mae, mae, fi'n credu mae'r mae broblem yn enfawr, ond on, y, y broblem fwyaf, os ych chi'n meddwl amdano fe, yw mae rhaid chi cwestiynu beth oedd y recrwtio, beth oedd syniad y recrwtio yna, mm -hmm. pan oedd Costello gyda chi, a, mm. oce, okay, sgol, yn yr Ospreys, mae dyn ni Dan Edwards, Mae e'n mynd i gael galwad gyda Cymru. Mae rhaid i Jack Walsh ware mas o'r wedyn. Beth os mae Jack Walsh yn gael anaf wedyn? I ni mewn mm. picil. Ond o leia bod dau gyda ni. Wel, beth os mae Costello a Dan Edwards yn benni lan yn carfan Cymru? Mm -hmm. Mae rhaid i nhw wedyn dibynnu ar Carwyn Leggett Jones, sydd yn y 20s. Mm -hmm. A mae fe'n ifanc am yn y 20s. Yeah. A dath e mlaen, fe fe dath mlaen yn... Fe uh, dath ymlaen, right? Not on, na, na, yeah. Na i fod yn hollol onest, right? Mae'r boi, fi wedi gweld y boi yn chwarae am cwpl o flynyddau nawr, a mae fe'n ma fe, ma fe, ma fe talent. Mae, ma mm. fe lot o ddoniau. Um, ond i roi fe yn y sefyllfa yna gyda na, na. 15 munud i fynd yn meddwl, hang on now. Chi'n eich roi e mewn ar ôl 55 munud i ddweud, go on boy, have a go, I'm, I back you. Neu chi'n dweud, ti'n meddwl beth, don't worry about it, today's not your day, mae rhaid i Hawkins cymryd yr heat am y gêm hyn. Yeah. Ond o roi fe o ar y cae na fanna, it's like, a wedyn chi'n gallu gweld, right, a oedd, oedd un adeg, fi'n credu taw y cais olaf oedd e pan nath y bel mynd ar y llawr, gafodd y cais i, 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 i fi'n credu, ond nath, oedd Max um, Page yn dod tu ôl, um, tu ôl cefn yr, yr, yr boi sydd ar y tip. A y funud olaf, nath Max Page edrych ar beth oedd y cysylltiad gyda'r outside backs. Nath e cymryd llygad e off Carwyn Leggett. Nath mm. Carwyn Leggett tynnu'r bel nôl, a Max Page ddim na. Hmm. A, a dau chwaraewr ddibrofiad mm -hmm. yn ceisio rhywbeth, ddim yn rhy gymhleth, ond ceisio rhywbeth o dan pressure, ac mm -hmm. roedd, ti'n mo, ar y pryd na, oedd y momentum i gyd gyda dreigiau, a just, just yr adeg bach na o, o sdim angen ti becso am pwy bynnag sy'n mas fan nawr, job ti fan hyn, mi ddaw nhw draw gyda'r llif anyway. A nath e just edrych lan, a Leggett i tynnu'r bel, a dde hanner cam i ffwrdd. Ath y bêl ar y llawr, oedd e'n edrych fel bod Leggett wedi taflu fresh air pass, ond dyle bod Max Page wedi cymryd hwnna. Mm. So, ond dau boi ddibrofiad fanna. A yn anffodus, mae recrwtio'r Scarlets fi'n credu wedi costio nhw trwy beidio cael rhywun fel mm. De Beer sydd yn, yn y dreigiau. Mm -hmm. Chimod, stalwart sydd mynd i wneud, mm. fi'n cofio, blynyddoedd yn ôl, gyda'r Galactico, oedd Sean Connor gyda'r Ospreys. Oedd e'n brilliant, achos oedd e'n Oedd e byth yn mynd i ware i Gymru, ond oedd e'n really good pro. A dyna beth sydd angen i chi yn y carfan. Mae rhaid i chi cael... Pwy oedd y bois o, o, o Loegr nawr oedd, oedd yr Ospreys gyda? Oh. Boi Northampton. Oh. Anyway, fe. Right? Yeah. So, Sorry, mae angen chwaraewyr fel... Yr un, yr un ffordd, mae Walsh nawr yn, yn good pro, stalwart, sydd wastad yn mynd i fod 7 allan o 10. 7 allan o 10. Chimod, byth yn mynd i colli rheolaeth o, o sefyllfa, wastad yn mynd i, i gadw uh, llif y gêm, cadw cysylltiad, cadw cyfathrebu. Ti'n mo, rhywun hen ben, yn, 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 y, sort of, the Leanne Molby of football, like, trod ar y bel, gadael i mm. pawb arall i symud, a wedyn just pigo mas y passes cywir. Wel, ie, yeah, um, am faint oedd uh, Kerry Sweeney fel yna, hefyd, yeah, tua yeah. arfer. Jyst y chwaraewyr oedd o gwmpas, o gwmpas y, ca, y, y chwaraewyr ifanc. A fel ni'n dod dweud gynnau, ti'n dyn, dyma nawr mynd i fod yn am cyfnod anodd. Mae chwaraewyr o fewn y Scarlets sydd yn allweddol i'r tîm sydd mynd i gael galwad i ware dros Gymru, a wedyn ble mae, nhw, ble mae hwnna yn gadael nhw. Um, mae Peel di fod yn onest, mae fe'n mae llaw e fyny, mae'n dweud mae rhaid i ni wneud rhywbeth wahanol. Llynedd, oedd yn amlwg, o'n nhw un o'r garfan, wel, nhw oedd yr ambell gore. So mae rhaid bod, dyn ni methu falle neidio mewn i'r dweud mae rhywbeth yn bod efo ffordd mae Peel yn neud pethau, ond mae beth, beth yw'r cynllun, beth yw'r plan tu ôl y plan? Well, Achos, yeah, beth sydd? Stephen Myler, dyna'r enw fe, fe, Stephen Myler. Myler, ie. Yeah. Anyway, so like, oh, yeah. allan o hwnna, dyw'r dyw, dyw game, dyw game plan a mae'r steil o chwarae ddim yn, um, ddim yn llifo. Okay? Oddi ar deg. Mae Gareth Davies yn anhygoel o ran, um, mae'n athlete, mae'n warrior, mae'n gryf, mae'n gyflym, mae'n cystadleuol, ond dyw e ddim y fath o mewnwr sy'n gallu lliwio chwarae uh, yn, yn gelfydd, reoli'r gêm a rafu pethau lawr pan mae angen. Mae Gareth Davies wastad y fath o chwarae sydd angen cyflymu tempo trwy'r amser a hmm. chwarae ar yr edge yna. Um, mm. Sy'n gret, ond os mae Costello fel deg, gret. Ond gyda rhywun sydd angen falle chydig hmm. llai o pressure, mm. dwi ddim yn credu bod y partneriaeth yna cweit yn gweithio ar hyn o bryd. Um, fi'n teimlo dros Hawkins, achos fi'n credu bod e'n boi really talentog, a fi ddim eisiau hwn i fod yn episod arall lle ni'n edrych nôl a meddwl, oh, crikey, pe bai e wedi mm. just mynd i ware 12 rhywle, bydde fe wedi bod yn well off. Um, mae disgyblaeth y Scarlets wedi bod yn warthus. Gaethon nhw dau carden yn erbyn ni y Gweilch. Wnaethon nhw ildio 35 cic gosb yn erbyn y Scarlets. Mm. Yn erbyn y Dreigiau, sori. Mm. Chymod, chi'n gallu bod All Blacks, os ych chi, neu South Africa, os ych chi'n ildio 35 cic mm. cosb, chi ddim yn mynd i ennill gêm. Yeah. Achos chi wastad yn mynd i fod yn cael eich martio nôl rhyw ffordd. Um, a methu cics yn ystod y gêm. So, oedd na degau fel dwedais ti taw, oedd hwn ddim gyd ar dreigiau, oedd, oedd lot o'n self-inflicted wounds dy'r Scarlets, ond fel o'ch chi'n sôn, pwy oedd yn sefyll allan, pwy oedd yn dweud, right, on me, dilynwch fi fan hyn, right, sut ydyn ni'n mynd i codi'r safon, codi'r tempo, a ie, yeah, dwi yn teimlo dros Hawkins, o'n i'n gweld, mae gynno fe, y beryg yw, fel dwedais ti, fod nhw'n gweld rhywbeth ynddo nhw. E. O'n i'n meddwl yn y, um, yn y commentary o'n nhw'n sôn am y ffaith bod dadl rhwng Cymru a'r Scarlets ym, ym mha safle maen nhw'n mynd i chwarae, a dyw hwnna ddim yn adlewyrchiad dda iawn i, am y Scarlets, Cymru, na i'r chwaraewr, achos be mae fod wneud? Chi'n gweld oedd Ben Thomas yn cryf yn y gemau um, dros y Nadolig, achos bod hyder 'da fe taw canolwr yw e. Ac oedd y, y, ambell i linell nath e torri yn erbyn y Gweilch, oedd e'n, oedd safon e yn amlwg. A chi'n gweld, dyma, dyma'r Ben Thomas i ni wedi fod, dod i'r arfer. So gobeithio daeth cryfder o hwnna, yeah. Mae'n angen i roi, rhywun roi braich o gwmpas ysgwydd um, Hawkins a dweud, right, dyma'ch safle, dyma ni, nid squad player ti, ti yw'r 12 gore. Mm. Show it. A just back him, a dyna bach o bethau sydd, ie, yeah, chi'n chi pryderu achos mae'n talent. So chi moyn rhywun gwastraffu'r amser, gwastraffu dalent e, a bod ni'n cochi fe, a mae'n just diflannu, ond ie, yeah, o'n i ddim... Fi'n credu bod nhw'n gweld e fel, fi yn credu, mae'n ma amlwg bod nhw wedi arwyddo fe fel maswr. Mae mm. chi Johnny Williams, Roberts, James a Max Page fel canolwyr. Mae yna boi ifanc yn dos e yn y 20, mae Carwyn Leggett yn amlwg, ond mae y, y boi arall yna, efe Price yw e, dath e mlaen yn hwyr. Ellis Price, chymod, fel, fel project unwaith eto, ond mae fe yn ifanc, y boi academy yw e fel Carwyn Leggett. Felly, mae'n mae amlwg maen nhw wedi arwyddo fe, a dechrau'r trafodaeth oedd ni'n gweld ti fel maswr. Bydde Joe Hawkins ddim yn, ti'n mo, bydde ni'n meddwl bydde fe'n dweud, oce, okay, fine, fi'n mynd i roi go arno fe fel maswr. Mae'n boi talentog, fel deuddeg, fel 12, mae'n gallu cario, mae'n gallu taclo, mae'n gallu cicio, mae'n gallu pasio, yn hyfryd. Mae'n chwaraewr talentog iawn. Fi ddim, dwi ddim eto wedi gweld e yn chwarae deg. Fi ddim yn credu nath e chwarae deg i'r 20s chwaith. Fi'n cofio fe'n place kico. Fi'n cofio ennill gêm yn erbyn yr Eidal gyda cic o'r hanner ffordd. Ond nid fe oedd y maswr yn y 20s yr adeg yna. Fi'n credu taw Dan Edwards a Ben Bennell oedd e, pobl fel yna, chymod. Wel, yr un, ti'n gwybod, dwi'n edrych yn fe, a ni'n meddwl pob tro, yr unig maswr dwi wedi gweld o ran yr un ffrâm, yw ti'n cofio Luke McAllister? Maint ei coesau fe, y ffordd mae wedi adeiladu ei hun, mae'n amlwg, i fi, neu unrhyw un sy'n gwylio, chi'n meddwl, wel, mae'n rhaid bod hwnna'n canolwr hwnna. Mae fe'n mor gryf, mae'n mor nerthol, ond falle dyn ni ddim yn gweld hwnna achos mae hyder e ddim cweit le ddylse fe fod. Falle cwpl o gemau nawr, os gaiff e adael allan o'r garfan sydd yn chwarae i dros Gymru, wneith e adeiladu bach o momentum, ond wedyn ni dyw'r dalent ddim o gwmpas e i chwarae yn ystod y gemau yna. Y peth yw hefyd, o'n nhw'n, o'n i yn gweld, a falle nid mater pil yw hwn, ond falle rhywbeth sy'n digwydd ar y cae, ond oedd, oedd, oedd Scarlets yn mynd yn llydan yn gynnar iawn yn yr uh, meddiant nhw. Oedd hwnna ddim yn gweithio achos oedd, oedd e'n hawdd i, yn enwedig i hawdd i bobl fel Kieran Williams a um, Watkin, i just wneud nice soft drift yn y push, chymod, mas, a wedyn just cadw nhw i ffwrdd, a wedyn rhoi ryc ar yr gyrion, a wedyn oedd, oedd hyd, sorry, lled cae cyfan wedyn i wneud nice blitz. So mae'n mae ffordd effeithiol iawn i amddiffyn, dyw e ddim yn ffordd effeithiol iawn o, o ymosod, gan ystyried bod bois mawr canol cae fel Johnny Williams, gwybod mae anaf gyda Johnny Williams ar hyn o bryd, ond bois fel um, Eddie James a Joe Roberts, bois really, really da, really cryf, ond oedd i amseru nhw yn cario'r bel yn wael hefyd. Um, a nhw ddim yn tanio rhedeg ar garlam yn egnïol, ac ti'n mo, mae ma, Eddie James yn boi enfawr. Ti'n mo, he's a lump. A mae angen rhoi cyfle i fe i chwarae ar y drod blaen i wneud real damage yn erbyn pobl, achos chymod, mae, mae fe mynd i fod yn chwaraewr ardderchog, ond ar hyn o bryd maen nhw'n chwarae ar y trod cefn, maen nhw'n chwarae gyda bel araf, a dyn nhw ddim, uh, does, does dim byd yn cael ei tanio ac yn amseru'n gywir fi'n credu i gael y gorau allan o'r chwaraewyr hyn. Um, Oce, okay. gan, i, gan i symud ymlaen chydig bach, os, os liciwch chi. Um, gan i just so i gorffen, orffen uh, ni droi am y cystadleuaeth Europe. Ni dechrau efo'r Caerdydd gartref i Racing 92, prynhawn dydd Sadwrn, yn Cwpan Her. So cyfle wrach i Caerdydd a ateb uh, uh, yn ôl ar ôl colli'r erbyn Gwylch, ydych chi'n meddwl? Mae'n dibynnu ar sut mae Racing yn, yn um, gweld y gêm ac yn cyfeirio at y gêm os licwch chi. Um, Ti'n ma, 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 fi, oh, siarades i y cwpl o chwaraewyr er um, Caerdydd ar ôl y gêm, maen nhw bach yn shocked, really, gyda uh, uh, y lefel o gorfforol a hefyd yr, y dwysedd oedd yn y gêm. A ni, o'n i'n meddwl, wel, os chi'n shocked bod Derby yn, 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 yn llawn tân, beth mae'r paratoiadau wedi bod? Beth ydych chi'n disgwyl? Chymod, Mae ma, ma, ma sawl peth negyddol yn erbyn y gweilch wedi bod. Chi'n chwarae yn yr, uh, y brewery sy'n llawn. ar, ar cae gwair, a chi'n disgwyl i bobl i ddweud, o, croeso Caerdydd, dewch i, dewch i chwarae rygbi. Chymod? So, fi ddim yn, ti'n fi'n credu falle bydd e'n, bydd creithiau fi'n credu uh, um, gyda Caerdydd. A mae lan i nhw nawr, sut maen nhw'n ymateb. A fi'n gobeithio, chymod, ei, o'n i'n gael yr un trafodaeth, uh, gweilch yn erbyn Munster. Chymod, fi'n gobeithio bod hwn yn wedi brifo Caerdydd a wedi, wedi cwestiynu ei um, gwrwiaeth, os licwch chi, chymod? Um, a, a dyna sut mae angen i nhw ymateb nawr, i feddwl, mae, mae pobl yn dweud bod ni'n soft, pobl yn dweud bod ni ddim wedi cael galed, copo gyda, chymod, brwydr. Wel, mae cyfle gyda ni nawr, uh, o flaen cefnogwyr ein hunain. Fi'n siwr bydd Caerdydd yn llawn, mae'n cefnogaeth uh, cryf dyn nhw uh, yn y dinas. Um, Felly mae e yn rhoi cyfle enfawr i nhw. Ond fi yn becso tyma bach bod nhw um, wedi colli ffordd ychydig. Um, mm. O'n i'n on disgwyl mwy o ddiwrth pac Caerdydd. A oedd, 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 oedd y lefel o gorfforiaeth nhw ddim, just ddim yn unrhyw yn agos at lle dylse fe fod. Um, Dath y gorfforiaeth... Rhaid nhw ymateb nawr. Dath y gorfforiaeth yn, yn y cefnwyr, o'n i'n meddwl. Ie, ie. A ti'n gwybod beth? Yn y, yn y channel yna, channel llydan yna, nes i dweud fi credu, nes i texto ti Nick yn, yn, yng nghanol y gêm. Do, do. Ni'n stryglo yn y 13 channel fan hyn. Mm -hmm. Achos o'n nhw'n o'n nhw'n gallu o'n nhw'n gallu stopio ni ar y tu fewn, mm -hmm. checio ni ar y tu fewn, a yn anffodus i Kieran ac i, um, uh, beth yn galw, Owen, Owen, oedd, yeah. oedd rhaid i nhw, bach o treading water, oedd rhaid i nhw marcio 3 neu 4 person yn symud mewn cyfeiriad gwahanol. Mm -hmm, mm -hmm. A oedd yr edges dyn nhw, bach o, mm -hmm. o, o gyflymdra. A mm -hmm. o Ben Thomas di chwarae'n really, really dda. Mm -hmm. Ond wedyn, o gwmpas fe wedyn, Harry, Harry Millard i chwarae'n dda iawn, bach mm -hmm. o pace, nath i'n break brilliant ar y diwedd, boi arall Rhyd Owain. Ond um, oedd, e, yn anffodus, oedd o gwmpas y chwaraewyr yna ddim wedi clicio. Um, mm -hmm. So mae lot yn nhw i weithio arno, fi'n gobeithio wnawn nhw tanio a pwynt i brofi. Um, mm -hmm. A mae, mae e wastad yn cyfle pan mae, mae chwaraewyr Ffranc, sorry, tîmau Ffrainc yn dod draw ato ni. Mae, yn enwedig yn y cwpan her, um, mm. uh, nid y cwpan uh, pencampwriaeth. Aros efo cwpan uh, her te, uh, Dreigiau wedi stryglo chydig bach ar, ar y ffordd, uh, yn bendant uh, allan i, i Gymru. Maen nhw'n mynd i Benetton, Treviso. Dwi'n meddwl, be, be ydych chi'n disgwyl, uh, Owen? Um, Wel, mae ma rhaid bod hyder y tîm na. I mean, yn amlwg, dwi'n dwi, dwi, dwi rhaid gweld bydd hi'n gêm agos, ond yn gwirionedd, byswn ni'n disgwyl i Benetton fod yn rhy gryf. Maen nhw wedi chwarae'n well, chwarae'n dda yn gytre, maen nhw uwch ben y dreigiau yn, yn y gyngrair a maen nhw bach yn gryfach gytre. Um, y gobaith yw, sa'i wedi gweld y, y, y tîm um, sydd gyda ni, a mae hwnna'n mynd i dylanwadu sut mynd i'n chwarae. Sim lot o anafiadau, falle os daeth un neu ddoi nôl, o Rio Dyer oedd yn, um, yn amlwg falle ar y, yr asgell a, ac ati. Os gallwn nhw ddod allan o hwn efo pwynt bonws, rhywfaint o wneud cadwyn agos, ond falle daw jyst symptom o fod yn cefnogwr y Dreigiau yw, yw hwn, yw bod fi'n disgwyl y gweitha. Falle ddylsai troi o gwmpas nawr meddwl, wel, dyn ni wedi ennill tri gêm allan o pedwar, dyn ni wedi sgori ceisiau, um, bod, uh, ac ennill pwyntiau bonws ceisiau yn, yn y gemau yna, uh, Connacht ac yn erbyn um, Scarlett. Falle, falle daeth rhywbeth, falle, sa'n credu bod Benetton wedi chwarae, mae'r ma Coliseum, mae'r cauldron na, mae'r tîmoedd Cymru wedi chwarae mewn yn y pythefnos diwetha, falle mynd i helpu sbardino nhw rhywfaint. Maen nhw wedi chwarae gemau gorfforol, gemau sydd yn, wel, mae lot, um, mae'n, it matters, nag yw e? Mae'n, it matters. Maen nhw'n gemau sydd yn hanesyddol ac ar hyn o bryd yn, y, yn sgil y bethau sy'n digwydd yng Nghymru, mae lot i'w wneud. So falle mae nhw'n dod mewn i'r gêm um, more battle-tested na Benetton, sydd wedi chwarae gemau yn amlwg, ond falle ddim gemau i'r un safon. So, fyswn ni'n disgwyl gweld a gobeithio bydd, bydd, bydd nhw'n gallu mynd ati yn y pac. Mae'r pac wedi bod yn gryf, reng flaen, lot o newidiadau uh, nôl ymlaen, ond mae dyfnder yna, a gobeithio gallu nhw ryddhau um, bach mwy o, o'r cefnwyr, achos nhw'n ni dibynnu at gêm cicio um, yn y gemau um, dros Nadolig, a gobaith fyna. Ond wedyn ni ar ôl hynny mae Newcastle. Nawr, dwi'n gwybod bod nhw'n gwella, ond mae lot i edrych mlaen fyna. Dyn ni yn edrych mm. dylsen nhw targedu y gêm a meddwl, right, Newcastle getre, dylsen ni gael hwn. So, mm. mae hyder 'da fi, ond falle mae'r realism na dal yn tynnu fi nôl rhywfaint. Ond edrych ymlaen i weld sut maen nhw'n uh, sut maen nhw'n mynd ati. Mae hyder yn bwysig iawn yn rygbi, a fi'n credu mae'r ysbryd mae Filo Tiatia a O'Brien wedi uh, meithrin, fi'n credu, a Dan Lydiate, fi'n credu mae ma nhw, um, ma nhw wedi ffindo rhywbeth, fi'n credu. A cwpl o flynydde nawr, ni wedi bod yn crafu pennau am y dreigiau, a gyda Dean Ryan, Bernard Jack, maen chi'n gallu pwynt o bys at ar y ffordd, dwi ddim wedi mynd yn iawn, pwyntiadau gwael iawn. Ond gyda, um, um, beth yng ngalw, uh, Flanagan, Dai Flanagan, mm. yn anffodus yn gadael, ond uh, nawr gyda Philo Tiatia, fi'n credu chi'n gweld nawr beth yw potensial y dreigiau gyda mm. tyma bach o, um, o hyder. A fi'n gwybod bod dim, like, um, does dim sêr gyda chi fel Wainwright, ond pan ych chi'n ystyried y fath o berfformiadau sydd wedi bod, fel yr Ollie Burrows, Boy Richards ar asgell, fi'n hoff iawn o yeah. Dai Richards, boys ifanc wedyn yn dod trwyddo, fi'n licio mm. Westwood hefyd, fi'n gobeithio caiff e cyfle. Um, so mae yna lot o Mae yna lot o bositifrwydd o gwmpas y Dreigiau a they're, they're, they're a team that means a lot to each other, chymod? A fi'n credu well, dyna... mae hwnna, ma hwnna wedi dod trwyddo eleni a mae, ma, ma, ma rygbi yn, yn bwerus iawn fel yna. Mm. You know, it's the sum of your parts, like. Wel, maen nhw wedi meithrin i hynny, a chi'n edrych nawr, o'n i'n edrych cyn um, heno, a chi'n gweld bod, dwi'n falch ni ti, ti wedi sôn am Lydiate. I weld Lydiate tu ôl y pyst yn gweiddi, oedd e'n byw pob tacl. Mm. Oedd mae'r siwd gymaint o egni yn dod allan o fe, falle Patchell tu ôl, um, tu ôl, tu ôl ar y maes um, ymarfer, a'r ddoi na falle byd nhw'n rhan o garfan Cymru o ran yr fforwyr, falle byd nhw ddim, wn i ddim, ond y ffaith bod nhw'n bwydo mewn yn effeithiol. Mae Lydiate yn amlwg. Mae fe newydd dod allan o chwarae, mae fe'n nabod y clwb, mae'n nabod y chwaraewyr. Mae, mae, mae lot o bethau da. Mae tua tua... Achos, a, o'n nhw'n sôn yn y commentary, wel, allwn ni ddychmygu bod y paent yn dod bant o'r walydd. Sa'n gweld e fel 'na, very astute no. mae'n edrych. A mm. mae'n mae gadael i lieutenants fe wneud ei waith, mm -hmm. a mhm. mae fe bron o bod yn sefyll uwch ben. A mm. er mae gorffe, yn y gorffennol mae, mae gynno fe hanes le oedd yn chwaraewr gorfforol, chwaraewr oedd mm -hmm. byth yn wedi anafu, dwi'n gweld bod lot o syniadau, mae'n mae, mae rhoi pŵer i'r pobl o gwmpas e, a falle fel dweud y daeth hwnna at, um, at ei gilydd nawr. Maen nhw'n mynd tramor, maen nhw'n mm. mynd i'r Eidal, let's do this, in and out, smash and grab the Italian job, fel maen nhw'n dweud, a gawn ni weld. Mm. Os ti symud wedyn i'r Orllewin Cymru, uh, dim yn unrhyw haws i, i Scarlets neu'r tîm, uh, high-flying tîm o Frank Paul, Paul yn cyrraedd yna. Os na, os yn uh, bont rhy bell eto, neu just, a gobeithio just cael well perfformiad, beth ni gallu disgwyl gan y Scarlets a, a, a dydd Sadwrn? Wel, um, dyw, dyw problemau mawr nhw ddim wedi diflannu nes bod ni'n gweld rhywbeth gwahanol, really, efe. Um, na, na, na. A fi'n mynd i dod nôl at y sefyllfa maswr yna. Um, mae angen efallai bach o reset efallai gyda'r gyda blaenwyr. Mae rhaid i nhw roi fe bach o armchair ride, um, fel bod yn gallu chwarae gyda llif, gyda hyder o'i flaen e. Uh, Hawkins wrth gwrs fi'n siarad am. Um, ar bapur, ar bapur, chi'n edrych ar pack y Scarlets, a chi'n meddwl, waw, chymod, mm. um, mae dych chi dau reng flan cryf, mm -hmm. mae dych chi um, bobl fel Jake Ball, Sam Lousi, pan maen nhw'n chwarae'n dda, mae'r Scarlets yn chwarae'n dda. Um, mm. McLeod, y boi Anderson mm. yn chwarae'n dda iawn. Fi yn licio Douglas, er bod i disgyblaeth e falle wedi diflannu ychydig, ond um, mae yna ma, na digon o dalent yn y sgwad na, a maen nhw'n um, Maen nhw wedi gadael eu hunain lawr ball dros yr ŵyl, fi'n credu. Er bod nhw wedi curo Caerdydd i ffwrdd, ond ti'n gwybod, dylse hwnna wedi fod yn springboard iddyn nhw rhyw ffordd. Ond wrth gwrs, uh, yn credu dechreuodd Costello y gêm na, na fydde pigo lan yn anaf yn y gêm na falle, neu ydw i'n anghywir, mm. yn siwr. Ond, um, ti'n gwybod, mae ma, ma popeth fi'n credu yn, yn, uh, yn cydbwyso ar yr um, sefyllfa'r maswr, a mae rhaid, mae rhaid i Hawkins uh, camu lan a um, profi fod e'n haeddiannol uh, fel maswr yn, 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 y, yn y tîm ac yn y, yn yr gweith, uh, mm. cyfundrefn. Ac i uh, y gêm olaf, uh, amser cinio dydd Sul, uh, yn y, ar yr Eidal eto, uh, mae Gwylch uh, yn weld ar Zebre yn Parma. Uh, Owen, ti'n gallu gweld yr uh, buddugoliaeth uh, uh, efo pwynt bonus arall i'r Gwylch? Sa'n gweld pam lai, achos mae hyder yn uchel y ffordd maen nhw'n chwarae. Um, Sa'n siŵr Daf os mae uh, anafiadau wedi gwella o ran Hardy nawr a falle bydd mwy o dyfnder achos fel dwedwch chi, oedd hwnna wedi ffeithio tactegau nhw yn y gêm, o'n nhw bach yn pryderu am faint o nhw'n gallu twlu at um, Caerdydd yn ystod y gêm a o'n nhw'n falle dal nôl, nath adael Gaerdydd nôl yn y gêm ei hunan. Ond o ran y pac, o'n i'n gweld cryfder fyna, o'n i'n gweld oedd Dan Edwards yn... Dwi'n licio Dan Edwards, mae'n gallu rhyddhau y chwaraewyr o gwmpas e. Os nag nhw'n dod allan o'r gêm yma gyda pwynt bonws, byswn nhw'n byswn ni'n tybio bod nhw wedi siomi, a fel na ddylsen nhw fod. Fel na ddylsen nhw mynd mewn i'r gêm yn meddwl, co, ni wedi dod allan o'r Nadolig, ni wedi mynd trwy gêm yma, a mae rhaid ni dechrau meddwl taw ni yw e. A dwi'n licio Mark Jones, mae'n sôn am, ti'n mae, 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 he says it as it is. Dim mm. airs and graces dy fe, mae, dyw e ddim yn, dyw e ddim yn gorgymhlethu pethau, a cha i weld bod y chwaraewyr yn, yn, yn yr Ospreys yn, yn, yn gweith, um, gwerthfawrogi hynny. Mae mhm. dactegau fe wedi gweithio hyd yn awr, a mae wedi gweithio o gwmpas yr anafiadau yn y garfan, a dyn ni'n sôn am y Scar um, Scarlets yn, um, yn cael anafiadau eu hunan, ond maen nhw, dyn nhw ddim wedi ymateb fel mae'r Gweilch. Felly gobeithio gawn nhw gêm dda allan ohoni fe, a maen nhw'n gallu adeiladu ar mwy o chwaraewyr yn codi law am um, cyfle dros Gymru yn y dyfodol hefyd. Greit, greit. O, dyna fo, wel, pob lwc i pob tîm, a, a dyna ni am, ar gyfer heno. Diolch i ti, a, a Dafydd. A diolch yn fawr, boys. A diolch yn fawr Owen hefyd. Diolch, gobeithio bydd... Na, greit. A gobeithio bydd yn ôl yr wythnos nesaf. A, a diolch yn fawr eto i pawb a wrando os ti wedi mwynhau neu di rannu efo rhywun a neu dweud am y, am y pod. A, a gobeithio bydd pawb yn gallu mwynhewch ei rygbi dros uh, penwythnos. Hwyl fawr i chi gyd. Diolch yn fawr, hwyl fawr. Hwyl.